Tam sim no yog tsab xov xwm tshiab tshaj plaws ces yog peb tab tom yuav los mus tshuab khev. No ces peb yuav los tshuab khev no ces lawv sau hais tias Happy birthday no na. Ces tso tej pob paub ua pawg ua lug tej no, ua pawg ua lug li no ces tau tias peb tab tom yuav ua vas kawm no na. Ces tsab xov xwm no nws yog tsab xov xwm uas tshwm sim tshiab tshiab nyob rau 5 moos no xwb. Yog li no peb los mus sib cog zes rau cov no tau na. Los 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 los. Cov nej sawv daws los tau na. Cov me nyuam yaus na tus tuaj nyob hauv no lawm hu nkauj kom nrov nrov. Me ntxawg txhob tus tuaj ko taw. Happy birthday. Happy birthday yoo nkauj xyav. Lawv koom lawv ua, cov niag xab maim tshiab no lawv ua hnub yug tshiab no seb lawv ua cas. Los saib, tsis rho fais no. Nkawd yug seb nkawd yug koob nrov zoo cas. Thaum nkawd yug tau los seb yuav zoo cas na. Tam sim no yog tab tom yuav muaj ob tug me nyuam tab tom yuav yug nyob rau lub caij nyoog tam sim no kuv zes cov no tag nrho ces nkawd yug tau los. Video lub no los. Thaum lub sij hawm uas lawv yuav yug xwb mas tej hnub qub mas cia yuav ua li no tiag. Kuv hla neb mus ntawm li, kuv hla neb mus lawm nrad tso. Tua fais lauj. Xib Kub tua kiag. Txhob rho, koj qhau kiag koj, qhau kiag koj. Npaj siab, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ywj siab zaum hauv thiab thiaj li pom. Muaj nyiaj dollar. Tuaj tuaj ze. Tshuav sib xeem hais leej twg lub xub, xub yeej ces tshuav ib ob peb tshuav. Tam sim no ces tshuab khev thiab qw txaus lawm muab qa kawg li lawm ces thov caw sawv daws los mus noj khev tau. Thov caw na. Tig sab no yom. Peb cov laus twb tsis tau paub cov niag khev na, yog cov niag khev dab tsi. Tiag mas, tim lub no mas yog lub kas huam cai zoo zoo nkauj os, tab sis mas Nplog ua loos lawm. Zoo nkauj tiag tiag na, no yog ywj siab kws poj niam ua rau ywj siab na. Xwb ces me me aiv. Lub no yog lub khev os, lub tom ntej lub nrab no lub dab tsi? Khev tag nrho los. Lub tsuas leej twg xav tau nyiaj dollar ces nqa pais yuav na. Lub no dab kub laj, lub no huam cai, lub tod paj kab laug sab. Li ntawd mas muaj. Ntxiag lub yog Superman. Kuv tus ntxiag muaj poj kab laug sab ne. Ua rau me tub xav maj tshee tshee tub quas. Tub mas. Thaij mas, thaij duab thaij nees. Thaij nees xwb. Thaij kawg, thaij kawg. Sawv tib si na. Hais tib si. Hais nim no, nim no seb leej twg yog tus ua rau koj ces. Cas koj yuav ua rau koj tsis txawj nug tau tsis tag siab li. Ywj siab, yus tus quas puj ua vas kawj rau yus xav li cas ha? Hnub no ces ua cas? Hais los. Ua niam tsev no. Vas thib 29, es hnub no yog hnub es yug koj los los. Hais tau los. Peb tus no ib plab yug. Los mus zaum hauv sab, zaum hauv kom lawv pom xwb koj yog tus zoo li cas. Es yog li ntawd koj muaj kev zoo siab npaum li cas diam? Qhia kiag mas, seb zoo siab npaum cas mas. Yog koj zoo siab heev no koj sim hnia kiag nws sab plhu ib pas soj. Tsis tau theem los mas. Koj cia li cuab koj sab plhu na. Yog tsis li ntawd ces koj cia li cuab koj qhov ncauj mus no ces koj niag txiv hnia xwb mas. Lam na, tab tsis yog koj tus tub ua rau koj es. Tshuav tus niam na, tshuav tus niam tsis tau li, yuav tsum hnia tus niam thiaj yog. Tso tso, na pom qhov muag ntej. Tso tso, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag, ib ob peb, qi muag nti hnia xwb los mas. Neb cia xav tias peb yog tej rooj tej tog no xwb na. Hnia tus niam mas, koj cia li hnia kom lawv tus niam tam sim no. Hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag. Ib ob peb hais, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag. Kav tsij los hnia kiag mas, tso tso hnia, neb hnia tsis laib ces, neb hnia tsis laib ces peb tshem tsis laib neb lub koob, peb tsis tshem koob na. Ib ob peb, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag. Tshuav ob tug nram no na. Wb muaj kev zoo siab dab tsi thiab os? Maiv Vwj thiab Ntxias neb puas zoo siab? Kuv qhia neb hais neb tias zoo siab hnub no muaj kuv tus au thiab tus niam ntxawm nkawd ua ib lub hnub yug rau kuv los yog rau wb. Hais li ntawd, hais ntawd xwb. Kuv tus niam ntxawm thiab kuv tus au nkawd ua ib lub hnub yug rau kuv. Kuv muaj kev zoo siab, kuv nco nkawd lub txiaj ntsig. Hello. Nkawd thiab. Hais kiag. Txoj kev ntsim siab, txoj kev zoo siab no. Hais kom nrov nrov na, rov qab hais dua. Hais kiag. Ua tsaug rau me au nkawd ntawd na. Ua tsaug rau me au nkawd. Ua tsaug rau me au. Ua tsaug rau me au, au thiab me au nkawd ua lub hnub yug rau kuv, kuv muaj ib lo lus zoo siab txog nkawd. Lwm hnub txog nkawd lub hnub yug los kuv yuav nco ntsoov nkawd tus txiaj tus ntsim, kuv yuav tsum tau tuaj koom nkawd thiab, yuav tsum tau siv kuv lub peev xwm tuaj ua kom tau nkawd lub hnub yug ib yam li nkawd ua rau kuv thiab. Hais li ntawd na. Ok. Tsis paub hais tas li xwb. Hello, hello. Zoo siab hnub no peb ua ib plab yug. Zoo siab, hnub no hais zoo siab tias muaj me au thiab au nkawd ua ib lub hnub yug rau wb es wb muaj kev zoo siab tias nkawd los, yog neb tsis txawj hais tias nkawd los tas ib yam li wb niam wb txiv no xwb. Hais kiag. Hais tias zoo siab hnub no niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ua ib lub hnub yug rau wb, wb muaj kev zoo siab tias nkawd yeej zoo tam li wb niam wb txiv thiab no ces tau lawm. Hello, hais kom nrov nrov na. Zoo siab hnub no. Zoo siab hnub no kuv tus niam ntxawm thiab kuv tus txiv ntxawm nkawd ua ib lub vas kub rau kuv, kuv zoo siab kawg. Ua tsaug thiab. Tshuav Ntxias xwb. Tshuav Ntxias lub xwb. Ua tsaug kuv me kuv phab no. Ua tsaug, ua tsaug niam ntxawm au Xeev no. Ua tsaug niam ntxawm thiab au Xeev, neb tseem ua lub vas kub rau kuv thiab no, hais li ntawd xwb. Hais kiag li ntawd xwb ces. Ua tsaug niam ntxawm thiab au Xeev, neb tseem ua lub vas kub rau kuv thiab no, hais li ntawd. Twb kom kuv pheej mus xauj li no, li no no. Es pheej tsis hais ces kuv pheej khoov no kuv ntsia ne, kuv mam ho los thaij li. Hello, auntie, hello. Hais tias ua tsaug niam ntxawm thiab Au Xeev, neb tseem muaj dej siab ua lub vas kawj rau kuv, hais ntawd. Hais ob niam ntxawm nkawd tsaug xwb, niam ntxawm thiab Au Xeev ua tsaug niam ntxawm no. Siab kawg nkaus li na.